Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n letniyen, 20 furar 2023. S lferḥ d ameqqran i wen-id-heggaɣ yiwet n tḥawact isallen i f ara d-nawi akka tagnit, da 20 dqayeq, da 30 dqayeq, neṣf n ssaɛa, neɣ ad nwali. Akken le principe-nneɣ akken teẓram, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, neɣ diɣenni mkul ass ɣef 9 d asawen, ḥaca ma neɛya diɣenni kif kif. Donc, s lferḥ d ameqqran, ad wen-d-qeddmeɣ taḥawact ara d-yawin, bien sûr, ɣef wagi n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, timlilin-ines ara iṣeɛben i snat, tamezwarut azekka deg unnar n Ɛin Defla, deg unnar n Ɛin Defla, lwilaya n Ɛin Defla, i d-izgan rrif Xmis Melgana. Donc, ad terzu ar dinna. D timlilit, les 16e de finale, la coupe, taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Donc, taki d tamezwarut, tis snat ad d-nawi ɣef Vita Club, anda ad nseyyi wen-id-nqeddem timliliyin akini, amek ara d-ilint, i weqt ara d-ilint, u diɣenni d acu i d tirebbuyaɛ akini d wara turar la JSK, wen-id-nefk akka des fiches techniques bac ad teẓrem d acu temliliyin, d acu trebbuyaɛ akini d wara turar terbaɛt la JSK. Donc, ad nebdut, ma tebɣam, s temlilit n SCAF, SCAF neɣ l'association, isem-is aḥeqqani, donc, c'est l'association, isem-is aḥeqqani SCAF, Safa Xmis Association Football, Association de Football, SCAF. D ayen fi ssawalen SCAF, bien sûr, d tarbaɛt i d-innulfan di Xmis Melyana deg useggas 1936. Donc, uqbel kan ad kemmleɣ, ilaq ad d-waliɣ tamezwarut ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, inwet-aɣ-id wid i d-ikecmen akkagi dihna yid-neɣ, walaɣ Kim yekteb-d azul, azul a Kim, ma tzemreḍ kan ad aɣ-id-tiniḍ ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, ma tsellem-d, ma ur yelli ara uxerbec deg-s, neɣ amek, err-aɣ-id kan awal, 5 sur 10 neɣ 10 sur 10, xẓer amek ara d-tawiḍ ɣef wayakini. Nekni nesɛu aɣbel, surtout la connexion, tikkelt ar tayeḍ akkagi iḍerru-d uɣbel. Donc, bɣiɣ ad nvérifier qbel ma yella ṣṣut yettɛeddayen, ma yella, amek i s-qqaren, diɣenni kulci yetteddu akken iwata bac ad nkemmel, ma ulac diɣenni ad nhedder am win iheddren kan akka di le vide. Donc, ma tzemreḍ, wid izemren ad aɣ-id-yini di le top chat, ad aɣ-id-yekteb awal, ad d-yini amek. Donc, azekka, donc, ad d-tili temlilit akini, 16e de finale, gar la JSK akked SCAF Lexmis deg unnar iwumi qqaren Ɛebdelqader Xellal, di Ɛin Defla, anda ad terzu la JSK, ad ilin yid-s imahat azal n 500 yimsebɣiyen, nutni kan izemren ad d-aɣen akkagi les billets, xaṭer les billets, ɛla ḥsab la JSK tenna-d, fkan-asen-id ala 500 les billets i zzenzen normalement, ass-akini ten-zzenzen dakini, wid ara iruḥen ar dihina, ɣer Ɛin Defla, la place, bien sûr, 200 idinaren neɣ 200 dinars, 20000 ar dihina. Donc, timlilit ad d-tili ɣef saɛtin, ur tesɛedda ara i tiliẓri. Tanemmirt-ik a Buɛlam, imi i d-terriḍ tenniḍ 10 sur 10, donc zemreɣ ad kemmleɣ mebla aɣbel. Donc, timlilit, akka wen-nniɣ, ad d-tili ɣef saɛtin, ɣef 2, kul yiwen amek i yeqqar, zgelli yiwen heddreɣ yis-s, as-qqareɣ saɛtin, yenna-d d acu d saɛtin, nniɣ-as saɛtin d zzuǧ, voilà, donc à 14 heures, timlilit ad tt-sselḥun imfaragen neɣ les arbitres Ibrir, Meɛruf Ibrir, Cellali, Belgasem akked Belhacmi comme quatrième arbitre. Donc, voilà, d acu ayen yeɛnan timlilit n la Coupe d'Algérie. Donc, teffeɣ-d SCAF i d-yeffɣen, d nettat ara d-yesteqblen la JSK. Donc, voilà, awal kan ɣef SCAF, ma tebɣam ad d-nawi awal fell-as. D yiwet, akka wen-id-nniɣ, d yiwet n terbaɛt i d-innulfan deg useggas 1936. Tura tetturar les couleurs-ines rouge et blanc, tura tetturar i la Ligue 2 Ouest n Lɣerb. Anda attan deg umkan wis sebɛa, tesɛa 26 tneqqiḍin, 26 tneqqiḍin, turar donc 18 temliliyin, terbeḥ sebɛa, tewwi-d xemsa les matchs nuls u texṣer setta temliliyin. L'attaque-ines quand même tewwi-d 24 n yiswiyen, i lweqt ideg i s-id-wwin i la défense-ines 24 n yiswiyen. Donc, d acu kan, tarbaɛt akini, les cinq derniers matchs-ines, terbeḥ tlata, texṣer yiwen u texdem yiwen match nul. Donc la JSK est avertie, d yiwet terbaɛt ara iṣeɛben imahat. Ad d-nini kan diɣenni, Miloud Ḥemdi convoqué-d imyuraren akini, ad d-bdareɣ isem-nsen: Sidi Ṣaleḥ, Mejadel, Ṣalḥi, Ṭalaḥ, Ben Zayed, Suyad, Gemrud, Geṭṭal, Buxencuc, Uld Ḥemmu, Ɛlili, Ben Yusef, Gennina, Mwaki, Bumecra, Watara, Zerdum akked Buɛaliya. Wigi i d-iconvoqué, donc, i d-iconvoqué l'entraîneur, neɣ le coach, Miloud Ḥemdi. Ayen d-yerran welha, mazal les recrues, wid i d-tewwi, imyuraren i d-tewwi la JSK, d-tewwi la direction la JSK, rebɛa yid-sen, ula d yiwen ur d-yekki ara. Ça veut dire ils ne sont pas encore qualifiés. Neɣɣar akka di tɣamsa, nsell akkagi diɣenni di kra n ttawilat akkagi n la communication sur internet, anda i d-qqaren belli Yazid Yarican yenna-d, ladɣa di compétition, belli iweɛɛed-it uselway n la FAF, le président de la FAF, iweɛɛed-it belli ad yefru tamsalt akini, la qualification, axaṭer la JSK interdite de recrutement, tettwala s ṭṭlaba n kra n les joueurs, les entraîneurs, gar-asen Ɛmara Swayeḥ neɣ Ɛmer Swayeḥ iruḥen Tunes. Donc, c'est un problème. Ma ur txelleṣ ara, ur tezmir ara ad trecruti, u les joueurs-agi d-tewwi akka, ad qqimen akkagi. C'est un vrai problème, un casse-tête, d leɛǧayeb amek i d-ḍerrunt akkagi. U xas i diɣen iɣab, ula d netta, ulac, ur d-iban ara yisem-is i la liste akini, iban akken belli Uqasi atan, donc, l'équipe senior yebɛed fell-as, i lweqt imahat tuḥwaǧ-it la JSK, neḍmeɛ mahat ar zdat ad d-yuɣal. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef, amek i s-qqaren, ɣef la JSK. Ad wen-d-fkeɣ kan la fiche technique, donc, n SCAF, akka tt-id-tettwalim dagi, le match akini, 16e de finale la Coupe d'Algérie, stade Abdelkader Khellal de Ain Defla. Timlilit ɣef ssaɛtin, 500 billets pour les fans de la JSK, mačči 500 dinars, mačči 500 dinars, 200 dinars. Surfet-iyi, ilaq ad uqmeɣ, ilaq ad kurijiɣ. Mačči 500 dinars, ɣelṭeɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ 500 billets i d-tefka i la JSK, donc c'est 200 dinars le billet. Akka d-tettwalim, 200 dinars. Les arbitres Ibrir, Cellal, Belgasem akked Belhacmi. Voilà. Un petit mot diɣenni ɣef SCAF, d acu i d SCAF, akka tettwalim, Safa Xmis Association de Football, club fondé en 1936 à Xmis, Meliana, couleur rouge et blanc, classé septième de la Ligue 2 Ouest avec 26 points, 18 matchs joués, 7 gagnés, 5 nuls et 6 perdus. 24 buts pour et 24 buts contre. Voilà, donc, d acu i nezmer ad d-nini ɣef temlilit-agi, ɣef terbaɛt-agi. Bien sûr, la JSK texdem un dernier entraînement ass-agi, ɛla ḥsab la communication-ines, la page Facebook, tenna-d belli xedmen ass-agi un dernier entraînement, uqbel ad rzun ar dihina, ɣer Ɛin Defla, bac ad uraren timlilit-agi-nni, l'élimination, la Coupe d'Algérie, les 16e de finale. Bien sûr, ad ɛeddin les huitièmes, mbeɛd les quarts de finale, umbeɛd, bien sûr, les demi-finales, iḍul s anda ara nruḥ. Ilaq la JSK ad twet lmeǧhud-is bac ad tawi taxbuct-agi-nni. Acuɣef? Axaṭer le championnat yettbin am wakken yeṣɛeb bac ad tili le podium. Xas tout est possible, anda teẓriḍ, mais globalement, ulac ṭṭmeɛ deg wayagi-nni. Déjà, ma tsellek iman-is i la relégation, c'est une bonne chose. Ilaq ad telɛeb surtout sur la relégation, ur ilaq ara ad teɣli la JSK. Donc, ilaq ad twet lmeǧhud-is bac ad tawi taxbuct-agi n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Ma tewwi-tt, ad tṣubi la saison. I lweqt ideg la Ligue des Champions Africains ad yeṣɛeb, tura ad d-nawi awal ɣef Vita Club, mačči d akellex. Donc, ilaq tilufa ad berzent akken iwata. Donc, voilà, ass-agi teffeɣ-d, yeɛni, bɣiɣ quand même ad d-rreɣ tajmilt i Buxencuc, Buxencuc, à la une ass-agi di la page Facebook de la JSK. Effectivement, il mouille le maillot et apprend de ses erreurs. D ṣṣeḥ, Buxencuc, tineggura-agi yetturar s wul-is, yetturar, ixeddem lmeǧhud ilaqen, xas akken tiswiɛin yettblisi, mais quand même, ixeddem lmeǧhud-is, Buxencuc nettwali-t, il est régulier, yettazzal, ixeddem un très bon travail, amer d lebɣi imyura n la JSK ad ilin akkit akkagi, am Buxencuc, c'est un bon exemple. Ilaq ad yeqqim akka iḥader kan, ad yexṣer diɣenni, ad sxeṣren kra iɣeblan-nneɣ. D ay iḍerrun i les joueurs. Suffit kac ḥaǧa ur s-id-teɛǧib ara, ad yewqem, yezmer ad yediguti, ad yefcel, dɣa umbeɛd ur tizmireḍ ara ad t-id-terreḍ, ima d ayen iruḥ complètement i le club. Donc, neḍmeɛ ad yeqqim akkagi, ur t-nettaɣ ara s tiṭ, ad ikemmel akkagi, akka yetturar akkagi, Buxencuc, il fait un très bon travail, ilaq ad ikemmel akkagi. Voilà, d acu ara d-iniɣ ɣef la rencontre akini, donc, n la JSK akked SCAF Lexmis, ffɣent-d les photos-akini, les entraînements, ma tebɣam ad tent-id-twalim, les entraînements i d-yellan ass-akini, dakini, yecba-d Rebbi, mačči dakini, mačči deg unnar umenzu n novembre. Anda, d acu, la page officielle n la JSK ur d-nnan ara amkan anda xedmen l'entraînement-akini. Il y a pas, ttxuṣṣunt tiswiɛin les précisions, akka am tikini, anda ilaq ad d-seddun d acu, anda i tturaren yimyuraren-akini, anda ttheggin, ur d-nnan ara. Donc, c'est un, nekkni newwi-tent-id, ad tent-id-twalim, c'est l'essentiel. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi, bien sûr, ad d-nuɣal ɣer timlilit nniḍen i d-itteddun ɣef la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel isallen-nneɣ. Tanemmirt. Tura ad nuɣalet ɣer temlilit i d-itteddun nniḍen, i yettrajun la JSK ass n ssebt, pratiquement, donc iɛjel-d lweqt ɣef la JSK, d timlilit gar-as akked Vita Club. Vita Club, umi qqaren zik Vita Club, zik nsel Vita Club du Zaïre, tura c'est le Congo, bien sûr. Donc, Vita Club, d yiwet temlilit ara d-yilin ass n ssebt, 25 furar 2023. D timlilit, normalement, ara d-yilin ɣef 2, ɣef ssaɛtin, deg unnar Alphonse Massamba de Brazzaville, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, yeprécisé-d, yenna-d deg unnar-agi n Brazzaville ara turar, bien sûr, Vita Club akked la JSK. Les arbitres, akken t-id-yewwi dima Racid Ḥamutan, ameddakel-nneɣ, yenna-d l'arbitre n Bénin, iwumi qqaren Jindo Louis Hounyandan, akka i s-qqaren, donc d netta, netta akked wid ara imɛiwnen-ines diɣen n tmurt-is. Bon, ismawen-nsen, c'est pas important, l'essentiel, c'est un Béninois. Donc, d yiwet temlilit ara iṣeɛben i la JSK, ça va être vraiment difficile. Ad awiɣ kan awal tamezwarut, la JSK txebber-d belli ineɣmasen neɣ les journalistes yebɣan ad ddun ar dihina ad couvrin timlilit-akini, bien sûr, ad d-heggin les passeports, lexlaṣ n transport baṭel. Transport, nnan-d le transport. Ma l'hébergement neɣ winna, bla ccek, imahat ad xellṣen di lǧib-nsen neɣ tikwbaniyin-nsen, les journaux-nsen, d nutni ara ixellṣen, yezmer lḥal akkagi. Donc, ad nawi kan une fiche ɣef le Vita Club, d acu-tt le Vita Club akini, d yiwet terbaɛt, attan d tamezwarut di tilɣuɣa n tmurt n Congo. Tesɛa 31 tneqqiḍin, turar 11 temliliyin, terbeḥ 10, texdem yiwen match nul, ur texsir ula d yiwet. Tewwi-d 17 yiswiyen, wwin-as-id xemsa yiswiyen. Voilà, donc, d yiwet terbaɛt iǧehden akka tettwalim. Le Vita Club, qqaren-as l'association Vita Club du Congo, donc, nettat i temdint, lḥaqiqa i temdint n Kinshasa, tennulfa-d deg useggas 1935, tewwi la Ligue des Champions deg useggas 1973, asmi tewwi championnat terbaɛt n JSK. Donc, tesɛa des surnoms, niqal, qqaren-as les Dauphins Noirs, les Dauphins Noirs Bana VA, Football Club Renaissance, Association Sportive Diable Rouge, umbeɛd sawalen-as Association Sportive Victoria Club. Deg useggas n 72 ar d asawen 1990, qqaren-as Association Sportive Vita Club. Voilà, tesɛa les couleurs-ines, c'est le vert et le noir et jaune. Ma d annar-ines, qqaren-as Stade des Martyrs, imeɣrasen, 80 000 imekwan i yettawi. Voilà. Donc, d tagi i d Vita Club, bac ad teẓrem kan ɣer wanda i tessaweḍ temlilit-agi, ad teẓrem, ad tkumparim belli quand même d yiwet terbaɛt ara yeɛren quand même i la JSK. Akken teẓram, la JSK mačči ḥaca nettat i yettekkin i les compétitions africaines. CRB nettat ad terzu, ad d-terzu ɣur-s terbaɛt n Lmerrix Ssudani, ɣef ssaɛtin ara turar, ara urarent akini di Lezzayer tamaneɣt. Ma d l'USMA nettat ad d-terzu ɣur-s terbaɛt iwumi qqaren les Galants n l'Afrique du Sud, ass n lḥedd. ass n lḥedd ar urarent. Donc, voilà, grosso modo, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef l'essentiel, la Coupe d'Algérie, taqbuct n ddabex uḍar, rnu-yas, amek i s-qqaren, la Coupe d'Algérie, rnu-yas la Ligue des Champions. Tura ad nuɣal ɣer, amek i s-qqaren, ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Iḍelli, llant-d rebɛa temliliyin. Tamezwarut, ass n lǧemɛa, tella-d temlilit n Cclef akked Celɣum Lɛid, terbeḥ Cclef 4 yiswiyen ɣer ulac. Iḍelli, Magra terbeḥ Lmuludya n Wehran 2 yiswiyen ɣer ulac. Larebɛa, terbeḥ diɣenni zdat n Sṭif 3 yiswiyen ɣer 1. L'US Biskra d Lmuludya n Lezzayer xedment 0 ar 0. La JS Saoura akked Lbeyyeḍ, la JS Saoura terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac. Donc, wakini bac kan ad d-nini, la JSK mazal ur turar ara, c'est le deuxième match en retard, donc mbeɛd win n Cclef, win n Qsenṭina diɣenni, niqal tiyi ad terzu ar Qsenṭina, meɛna le match-ines reporté, akka am win l'USMA akked Xancla, CRB akked Paradou. Donc, ad d-nesmekti kan di la phase aller, la JSK texṣer dakini di ddqayeq tineggura timlilit-ines zdat n CSC, daki deg unnar n 2 novembre, 1 yiswi ɣer ulac. Voilà, donc, d acu, ma d le classement, toujours, attan deg umkan wis 15, s 12 tnuqqiḍin, ça va être difficile pour la JSK. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, balak ad tebɣum ad twalim ayen nniḍen, ad twaliɣ Saɛid Yaddaden i d-ikecmen, yenna-d bonsoir Dda Muḥend. Comment vous allez ? Ça va très bien, Saïd. Comment vas-tu, keččini ? Voilà, j'espère seulement que la JSK gagnera demain. Bravo, Bouhanchou, c'est Boualia et le solide défenseur Souyad, effectivement. Tturaren, ḥerṣen ddeɛwa, xeddmen un très bon travail. I tlata, ula kečč i terniḍ-d wigini. Boualia, ɛla kulli ḥal, ma iban, Souyad diɣen iban, mais Bouhanchouch, ass-akini, nniɣ-as ilaq ad d-nawi fell-as, il fait un très bon travail, ilaq ad ikemmel kan akka u xlaṣ, ilaq ara t-ssefclen wid yessefcalen. D aya kan ara d-iniɣ. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, d aya kan, balak kan nniɣ-as tigi, ur ẓriɣ ara, azekka ad d-nuɣal ad d-nawi plus de détails imahat ɣef wayakini. Ur ẓriɣ ara a Saɛid, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, asawaḍ ɣur-k, hein. Y a pas de problème. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, le Viber est ouvert. Voilà, Meḥmud, ttwaliɣ Meḥmud diɣenni yekcem-d yid-neɣ, ur ẓriɣ ara ma yebɣa ad d-, neɣ xaṭi. Ma win yebɣan ad d-yessiwel, c'est l'occasion, ma tebɣam ad d-tinim kra. Tella kan temsalt akini, bien sûr, n les recrues n la JSK, ils ne sont pas qualifiés. C'est un grand dommage. Est-ce que tɛeṭṭel temsalt akini aṭas? Ur neẓri ara. Ma tɛeṭṭel, d aɣbel ameqqran. D Saɛid i d-yessawalen. Azul a Saɛid, lɛeslama. Mselxir, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, wallah, ça va bien, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah. Keččini, lḥemdullah, mi bxir i telliḍ. D asemmiḍ, ah? Lḥemdullah, mi bxir i telliḍ, uma d keččini. Ça va, lḥemdullah. Ass-agi yeḥma lḥal. Yeḥma lḥal dinna ɣur-wen. Ass-a, nniɣ-ak, ass-a, yeḥma lḥal daya ɣur-neɣ ass-a. Ah oui, ah? Eh ben, wallah. Eh ben, nekni ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ yettili usemmiḍ, mais umbeɛd, ṣṣbeḥ-nni, umbeɛd yeḥma lḥal. À partir de 10 heures kan, voilà. À partir de 10 kan, ikumaṣi yeḥma lḥal. Absolument, absolument. Amek, d acu ara ɣ-id-tiniḍ a Saɛid, asawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad aɣ-t-id-tiniḍ? Iwa, a sidi, ass-a nefreḥ mliḥ, mliḥ mi terbeḥ la JSK. Oui. U c'est un solide défenseur, Badreddin Souyad, ad t-iḥrez Rebbi, ncallah. Oui. Ɛla kulli ḥal, iḥrez Rebbi akk les joueurs, ad ten-icejjeɛ Rebbi akken ma llan, ixdem akk les efforts akken ma llan. Absolument. Mais deg tlata-agi, fraren-d mliḥ mliḥ. Buɛariya, oui, Siyad d Buxencuc. Absolument. Yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Voilà, nihni, ncallah, nettkel fell-asen bac ad d-refden la JSK, ad tt-id-kksen deg danger, ncallah. Oui. Ncallah, leɛquba ɣer rebɛa-nni daɣen ad kalifiyen, ncallah. Oui, ini-yi-d kan, amek i s-qqaren, teḥbes l'image waqila, ur ẓriɣ ara, le Zaïre, amek, mačči Zaïre, le Vita Club, zik nessawal-as Vita Club du Zaïre, amek i tettwaliḍ keččini, amek i tettwaliḍ timlilit i d-itteddun diɣenni, la Ligue des Champions, amek i tt-tettwaliḍ? De toute façon, le match-nni, c'est ça, xas akked l'Atlético de Petro Atlético de Lyon, texṣer-it 2-1. Ah oui, hein? Dinna deg stade-is. I stade-is akk ya? Di stade-is i telɛeb, texṣer-it. Twalaḍ? Ihi, c'est pour ça. Voilà, donc, mais mi ara twaliḍ les résultats, attan terbaɛt akini, attan i tqacuct tilɣuɣa n le Congo, hein? Mais ça dépend, est-ce que yeqqur le championnat-nsen neɣ xaṭi? Ur neɛlim ara xaṭer. Ah, winna ur neẓra ara. Ur neɛlim ara, est-ce que, mais est-ce que yeqqur neɣ xaṭi? Hein? Winna, xaṭer diɣenni win i yellan, tarbaɛt i yellan seddaw-nsen, qqaren-as Lupopo. Lupopo, quelque chose comme ça. Turar yid-s l'USMA ussan-akini. Texdem match nul. Voilà. Voilà. Terbeḥ-itt 3-0 l'USMA. Awa nniɣ-as texdem d taneggarut, le dernier match i texdem, 1-1 waqil i texdem, neɣ xaṭi? Le dernier match, voilà. Ah, le dernier match texdem, donc, 1-1 i texdem. Normalement, elle est prenable, en principe, hein, au moins match nul. Eh ben, espérons, espérons. Voilà. En principe, au moins un match nul. Sinon, JSK tezmer ad terbeḥ dinna, tezmer. Oui. D'ailleurs, les équipes i tleɛɛeb akkit, Smila Ḥennac, ad t-yerḥem Rebbi, presque les a gagnés akkit. Oui. Ini-d kan, les a gagnés, la match nul. Est-ce que kečč a Saɛid tumneḍ tamsalt-akini, les recrues-agi d-wwin akka, rebɛa-agi d-wwin akka, ad sen-frun tamsalt, ad d-ikin i terbaɛt, neɣ icebba-d Rebbi am akken truḥ? Neɣ xaṭi? Normalement ad frun, ad frun, ad frun, puisque même zef, zef, la première, ad k-ɛawneɣ. Aɛiwen, ça ne veut pas dire ça va se régler. Aɛiwen, il va essayer de demander, c'est tout, parce que c'est l'intermédiaire gar-as la FIFA. C'est normal. Parce que il me paraît que la fédération kan, am akken, peut-être, am akken ur xdimen ara lxedma-nsen, mačči yeɛna lekwaɣeḍ zik. Lexlaṣ xellṣen, JSK xellṣen. Oui. Umbeɛd, bac akken wid akken xaṭer ad xellṣen, deg la fédération ara ixellṣen, puisque la fédération i izemren ad txelleṣ kan. Oui, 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 bien sûr. Umbeɛd iḍher-i ḥeqq, xedmen cwiya le retard bac ad ceyyɛen ɣer la FIFA, alors d ayen i yeṭṭfen la qualification les joueurs. Donc, zeɛma, ils vont être qualifiés les prochains matchs. Inchallah, ils seront qualifiés. Inchallah, ils seront qualifiés. J'ai confiance. Eh ben, très bien. Tant mieux. Voilà. Ad qualifier, inchallah. Eh ben. Inchallah, azekka, inchallah, daɣen, c'est le déclic, ad terbeḥ contre Sekka f Lexmis. Sekka f Lexmis. Oui. Voilà. Inchallah, ya Rebbi, ad terbeḥ dinna. Inchallah, ur ɛeyyun ara kan, parce que xaṭer nini le 25 ilaq daɣen ad leɛben daɣ pour la Ligue des Champions, inchallah, ur ɛeyyun ara. Déplacement plus le match. Déplacement plus le match. Oui, oui. Ouais, le déplacement plus daɣen le match. Donc, non, c'est bien, xaṭer iwacu le déplacement, ad krun le mobiliser, i tt-id-ixellṣen l'avion, ad krun lekra. D'accord. Ad ruḥen direct, c'est un vol spécial, ad ruḥen, u ad d-uɣalen, c'est-à-dire sans problème. Ulac lmuckil, l'escale-nni, d lḥala akked leɛtab-nni akked. Eh ben, tant mieux. Tant mieux. Donc, ils peuvent récupérer dindin, sur place. Absolument. Inchallah. Inchallah. Inchallah, inchallah, ya Rebbi, inchallah. Inchallah. Tanemmirt-ik a Saɛid, merci beaucoup. Ma yella d acu ara d-ternuḍ, asawaḍ ɣur-k, ma yella d acu i tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ. Tura, c'est-à-dire que ara d-iniɣ, lḥemdullah ya Rebbi, mi terbeḥ JSK contre Lwidad Lbayḍawi. Oui. Parce que widak-nni wten-d xir la JSK, nnan belli d taneggarut, wala tehlek, teqreḥ, elle est malade, win d win d win d win d win, xedmen-d xir la. Oui. Umbeɛd llan kra n les jeunes akken dagi di Lezzayer daɣen, malheureusement, qqaren-ak ad texṣer. Oui. Voilà, umbeɛd qqaren-ak ad texṣer, JSK ad texṣer. Alors, teččur-asen-d udmawen-nsen, teččur-asen-d allen-nsen. Absolument. Donc, finalement, voilà. Donc, c'est très bien. Oui. Finalement, terbeḥ, tura, amek ara xedmen iman-nsen widak-nni i s-iqqaren akken ad texṣer? Amek ara xedmen iman-nsen? Oui. Voilà. Twalaḍ. Tura, iqerray-nsen. Voilà. Twalaḍ Ḥemdi, yenna-yas aṭas i yettrajun ad nexṣer, waḥed 5 à 0 neɣ 4 à 0 neɣ 5 à 0, finalement, atan nerbeḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ẓriɣ-ten, ẓriɣ-ten amek i ttɛelliqen akkenni, deg winna i ttɛelliqen akkenni, le Facebook, amek i ttɛelliqen, le YouTube, ayen i dɣa. Oui. Qqaren-as akk ad texṣer, ad texṣer, ad texṣer. Et finalement, dinna texdem match nul, un grand match i texdem, dagi nxedem un grand match terbeḥ. Ou bien, c'est-à-dire, teččur-asen allen-nsen direct, voilà. Tesderɣel-iten. Absolument. Eh ben, tant mieux, voilà. Inchallah, ad tkemmel akkagi, l'essentiel, inchallah, ad tkemmel. Yeqqel-d le public, pourvu kan ad ikemmel akkagi, c'est vrai, le public, c'est le stade 5 juillet, c'est différent par rapport au stade 1er novembre, mais l'essentiel, yeqqel-d akken le public yeqwa, c'est une bonne chose. Voilà, l'essentiel, ils vont extirper la JSK de la zone dangereuse. Absolument. Inchallah, ya Rebbi, puisque je crois par, mazal ad leɛben deux, trois matchs-nni, waqila ad reposer cwiya. Oui. Bac akken ad commencer dans le retour. Le retour, la phase retour. Voilà, donc ils vont récupérer en même temps, préparer les matchs retard, inchallah, ad ten-rebḥen. Absolument. Voilà. Oui. Inchallah, d'ici le journée, ad taɣ les quatre recrues-nni, ad taɣ qualifié, inchallah. Voilà. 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 Eh ben, tanemmirt. Ok, merci. Bon, Saɛid, ar aswat, inchallah. Voilà, tanemmirt. Ar azekka, inchallah. Ar azekka, inchallah. Inchallah, ma terbeḥ JSK, nɛawed ad nqeṣṣer daɣen. Bien sûr. Inchallah, terbeḥ, nɛawed ad nqeṣṣer daɣen. Bien sûr, avec plaisir. Bye bye, bye bye, au revoir. Aya, au revoir. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, Saɛid. Saɛid Yadadlan, i d-issawlen, akken teẓram, netta di, amek i s-qqaren, di At Wertilan. Wertilan, xyar nnas, meɛrufit, voilà, nettsellim akkit fell-asen. Ad kemmleɣ kan mbeɛd Vita Club, wid ur turar la JSK. Ad d-terzu ass n 7 meɣres, ad d-terzu ar daki Vita Club, ar dakini ɣer Lezzayer. Umbeɛd ad d-terzu Atlético Petróleos Luanda ass n 17 neɣ 18 meɣres. Umbeɛd, le dernier match de la phase des groupes ad d-yili ass n 31 meɣres neɣ ass amenzu n yebrir. Donc, ad terzu la JSK ɣer Lmerruk akken ad turar nettat akked Wydad n Casablanca. Wagi d le programme des groupes pour la JSK. Voilà, d acu ara d-nini kan l'essentiel ass-akini. Tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen akkit yid-neɣ. Tanemmirt, ur tettut ara kan, xedmut j'aime, minimum, aql-aken 17 kan i txedmen, drus, drus, ayen akka, aql-aken, Aql-aken déjà en ligne, akkagi 42 yid-wen. Ur tezmirem ara ad d-ternum yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa j'aime bac le signal de l'émission-nneɣ ad yettaweḍ ar wiyaḍ. Acḥal d yiwen ttemlileɣ-ten-id, qqaren-iyi-d: "Ɛni tḥebseḍ ayen i tḥebseḍ, leqdic-nni txeddmeḍ a Dda Muḥend Saɛid?" Qqareɣ: "Ur ḥbiseɣ ara akk." Mais qqaren-d akkagi, donc nniɣ-asen c'est le signal, akken ur txeddmem ara j'aime, ur tettabonnim ara, neɣ ur tettpartajim ara les vidéos-yakini, aṭas n wid ur ẓran ara belli mazal nettkemmil lxedma-nneɣ, micro ouvert, win yebɣan ad d-yessiwel, yezmer ad d-yessiwel. D acu, on reste dans le cadre sportif, ur nkeččem ara i temsal nniḍen, parce que c'est difficile de les maîtriser. Nekk, je suis un journaliste, xedmeɣ acḥal n lesnin, wwiɣ-d la retraite-inu akkagi. Donc les thèmes, même sociaux, tiswiɛin, ils sont difficiles, hein. Ils sont difficiles ad d-hedreḍ fell-asen, xaṭer les réactions n lɣaci ttaɛrent, tettili lqella n lmufahama. Ad t-id-nini akka, xas s taɛrabt, u tiswiɛin, keččini ad s-tiniḍ ttewwan ibawen-iw, netta ad ak-yini d nekk d ibawen-iw i yettewwan. Mbeɛd ad tuɣal c'est une polémique, kečč ad s-tiniḍ taɣect n Sliman Ɛezzam, ad s-tiniḍ ttewwan ibawen-iw, netta ad ak-yini qqaren-as lmefuf neɣ d ibawen. Akka i tt-yettɣenni. Yiwen yeqqar-as d lmesfuf, wayeḍ yeqqar-as d ibawen. Ini-as, lḥaqiqa, heddren ɣef yiwet lḥaǧa, mais kul yiwen amek i s-isemma, wa lmesfuf, wa d ibawen. Donc, tagi d taɣect n Sliman Ɛezzam, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma, aṭas n leḥwayeǧ iɣenna anda i ttilin leɛbad ttemxalafen akkagi. Donc, c'est difficile de gérer une polémique. Tettaǧǧa-d later diɣenni, llan wid izeɛfen, llan wid ad idummer ar daxel. Nekki jerrbeɣ leḥwayeǧ akkenni ar kra, nhedder yid-sen. La dernière fois, ttuɣ kan ur d-nniɣ ara awal, la dernière fois hedreɣ-d ɣef yiwen imsebɣi n la JSK, i ɣ-id-issawlen i Istanbul, mačči Racid i s-qqaren, qqaren-as Brahim. Ttsellimeɣ ɣef Brahim, anda yebɣu yili, ncallah atan ssalamat, tewwet zzenzla dinna, tɛawed ass-akini diɣenni, ncallah yeslek, ncallah netta d twacult-is ttɛicen bxir wa ɛla xir. Voilà, nettmenni-as lehna. La première des choses i fekkreɣ imi d-teḍra zzenzla, ncallah deɛɛuɣ, ncallah Brahim, niqal greɣ deg uqerru, qqaren-as Racid, ttuɣ acḥal ur k-d-issawel ara, d Brahim i s-qqaren. Ad s-iniɣ ttsellimeɣ fell-ak a Brahim, ncallah keččini d warraw-ik, d twacult-ik merra, aql-aken bxir wa ɛla xir. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.